Ko saɗi mooɗon, ko toolii mooɗon ka wallindiral fii faamugol diina. Haraji balɗe 10 arane ɗe donkin. Yaafano en bakkatuuji men ɗin. Haray on jaaraama jooni, haray ɓay jama o mare ko kadi, inchallah. Haray meɗen préparade, mi watta micro on e sooke mon, inchallah. Jooni haray meɗen préparade fii haray sirkol ngol, ko nande sifa ɗum. Haray mi anndaa Oustaz Mouhamadou Alpha Bari ɗon kadi. Naam, wa ahlan ka ligne. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala, haray Ustaazu Mamadou, haray kono Jallo Alpha holliri non, hannde ko saɗi mooɗon, ko toolii mooɗon. Ka radio meɗen wallindiral fii faamugol diina, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe men e oo saa'i ɗoo. Ɓaawo yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, juula e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Onon musiɓɓe amen julɓe tedduɓe heɗitiiɓe men ka radio wallindiral fii faamugol diina, on fow mooɗon meɗen wi'ana on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓay o tawni en hikka nde ɗoo juldeere, yo tawnu en kadi ko feewi, so o tawnaali en o yaafo en, so o ƴettita en. Meɗen toro Allah yo Allah jaɓan en denndaangal moƴƴereeji ko waɗuɗen, dewe ko waɗuɗen e nde ɗoo hitaande. O yaafano en denndaangal bakkatuuji meɗen. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, no anndirɗen non, haray Ustaaz Muhammadu Wuuri wanaa hoɓɓe ka radio meɗen wallindiral fii faamugol diina. Ko mi faandii e ɗum, wanaa hannde woni première fois. Ɓe seeninooke ɓe waɗani en yewtere labaande, yewtere fii tooñe. Tawde haray en fow meɗen hiɗen weltori nden yewtere moƴƴa. Tawɗen hita en retardu nodditugol ɓe ɗoo. Allah waɗi kamɓe kadi ɓe nootii en ka radio meɗen ɗoo. Haray hannde ko kamɓe wonduɗen, ɓe waɗana en qissa labaaɗo, qissa sonnaajo, tawaaɗo e sonnaaɓe ɓurɓe muññaade, sonnaaɓe ɓurɓe wakkilanaade kaa ɗoo diina. Tawɓe haray kala sonnaajo no yelii wonugol exemplaire, nannditugol e sifa on ɗon sonnaajo. Miɗo toroo en, en fow meɗen wattugol haqqille meɗen ɗen e radio on, heɗitoɗen yewtere yewteteende fii oo ɗoo sonnaajo, e tawa kadi hinaa heɗitagol ngol ɗum, hara ko wakkilagol gollitira, sabu si tawii en waawii heɗitaade ɗum, en waaway nafitorgol moƴƴa e yewtereeji waɗayɗi ɗin. Hiɗen toroo Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allahu on arkisu ɓe kamɓe kadi, ɓe waawa yewtugol yewtere naniniinde, faaminiinde, ɓe hawrondira Allah longina ɓe konnguɗi labaaɗi, tawa kadi ko fii Allah woni ko ɓe yewtiri. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, en alaa retardude ɗoo, hiɗen wattude micro on e sookeeje Ustaaz Muhammad Wuuri, ɓe waɗana en yewtere. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on fow mooɗon, on salminaama. Haray mi wi'anii on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray Ustaaz Wuuri, micro on no e sookeeje mooɗon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan kullukum. Haray on fow on jaaraama. Haray inchallah, kono ceernooɓe no ɓe maakiri non, inchallah, hiɗen sutaade ko yewtere. Kono ɓe fuɗɗori non, haray ko sonnaajo jeyaaɗo e sonnaaɓe fewndinooɓe e zamaanu Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, mo jeyanoo e sahaabaaɓe ɓurɓe tedduɓe. Haray ko on ɗon naɓeten qissa makko, inchallah. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. فنحمده حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، ويكافي مزيده فضلا على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأهمها نعمة الإسلام والقرآن. ونصلي ونسلم على من بعثه الله بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين اهتموا بالقرآن وتأدبوا بآدابه وتلوه حق تلاوته وتخلقوا بأخلاقه، فرضي الله عنهم وعنا أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فأحييكم بتحية الإسلام المبارك، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، تحية مباركة طيبة، ألا قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe, en yettii Allahu subhanahu wa ta'ala, juuluɗen toranɗen Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Haray en fottitii ɗoo hannde ɗoo, hiɗen ɓeydondira ko yowitii e diina men Lislaam. Sabuna ko Jooma men tabaaraka wa ta'ala yamiri en ko deftere makko, yen ɓeydondir. Allah daali, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Allah daali, anndintin ko yowti e Qur'aan e Sunna, sabuna ɗum ɓeyday julɓe ɓen ko ko innetee al iman, ɓeyday ɓe gomɗinal Allahu subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe, hannde hiɗen naɓa qissa gooto sonnaajo tedduɗo, sonnaajo mawnuɗo ko Allahu subhanahu wa ta'ala, sonnaajo ɓurɗo teddude e sahaabaaɓe ɓen, sonnaaɓe sahaabaaɓe ɓen. Himo innee Ummu Sulaym, ko non o jammiraa. Haray si wi'eteno sonnaaɓe ɓen fof aduna Allah, si ɓe waawayno wa'ude wa Ummu Sulaym oo ɗoo, Al Ansariya, ko Madinatul Munawwara oo ɗoo debbo wonnoo, ko ton o jeyaa, ko Ansariyankeejo. Oo debbo ɗoo, si tawno rewɓe ɓen fof ko sifa makko wa'ayno, inneteno rewɓe ɓen ɓurayno worɓe ɓen, hakke man tan martaba makko no toowiri. Bal, oo ɗoo sonnaajo, himo mari piiji bus ɗi o gollani Lislaam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yiɗuno mo. Nelaaɗo yiɗuno ɓiɗɗo makko. Nelaaɗo yiɗuno fii makko. Masha Allah. O sonnaajo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam weltini mo aljanna. Nelaaɗo yewti mo, an ka anndini mo ko debbo aljanna, tawi himo wuuri. Allahu akbar. Nelaaɗo si haa sappike goɗɗo. In sappike goɗɗo, seeditanike mo wonande mo ko aljanna o suti, tawa himo wuuri tawo, may daranaali mo. Oo ɗoo awa martaba makko toowi. No fanɗi e sahaabaaɓe mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fewtiti inni, oo ɗoo ko aljanna natta. Sahaabaaɓe ɓen fof ko aljanna ɓe natta. Ɗum non wo shakka wo alaa e muuɗum. Sikke wo alaa e muuɗum. Yaafe. Yaafe non. Sikke wo alaa e muuɗum, sahaabaaɓe ɓen fof, woni sonnaaɓe, woni rewɓe, ɓe fof ko aljanna ɓe natta. Ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sappi e maɓɓe, hare sahaabaaɓe ɓe ɓurdi martaba. O sonnaajo non inneteeɗo Ummu Sulaym, mo jeyaa e sonnaaɓe sahaabaaɓe ɓurɓe teddude. O inneteeɗo Ummu Sulaym, lollii e makko nde o anndiraa jammoore ko jammaa ko woni ko innetee Ummu Sulaym, woni neene Sulaym, marnoo ɓiɗɗo inneteeɗo Sulaym. O jammitiraa on ɓiɗɗo makko Ummu neene Sulaym, Sulaym. Ganndo ɓen bus e taarikh, ɓe jantike innde e bus, mo bus e maɓɓe ɓe, woɓɓe inni ko ni o innetee, woɓɓe ko ni o innetee, woɓɓe wi'i ko Sahlatu woni o innetee, woni newiiɗo innde makko nden. Bus e maɓɓe. Ala kulli haalin, o inneteeɗo Ummu Sulaym, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jammirno mo kadi innde goo, ko innetee Arrumaysa'u. Arrumaysa'u, Arrumaysa'u. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jammirno mo nden ɗon innde kadi. O debbo inneteeɗo Ummu Sulaym, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni Makkatil Mukarram duuɓi 13. Hino nodda yimɓe ɓen faade Islaam. Ko Allah yamirnoo ɓe yo ɓe iwu Makka, ɓe ara waɗa fergu, ɓe yaha Madiina. Ɓay ɓe hewtii Madiina, Ummu Sulaym hari ko Madinatil Munawwara o wonnoo. Ummu Sulaym ko Nelaaɗo hewtunoo Madiina, mo jeyanoo e sahaabaaɓe, sonnaaɓe sahaabaaɓe wonɓe Madinatil Munawwara, adinooɓe yaade ko Nelaaɗo naati e Islaam. O Ummu Sulaym, kanko woni neene Anas bun Malik, mo naneten fii mum on. On Anas bun Malik wonnooɗo gollande Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haa Anas bun Malik o inni o gollanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko yaata duuɓi 10. O Anas bun Malik mo nanoton, ko Ummu Sulaym oo ɗoo woni neene makko. Ummu Sulaym, himo jeyanoo sonnaaɓe sahaabaaɓe adinooɓe naatude Islaam. Ari tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko Madinatil Munawwara, tawi Nelaaɗo no ton, o naati e Islaam. Bal Ummu Sulaym himo jeyanoo e sonnaaɓe julɓe, sahaabaaɓe, darinooɓe wakkili dartanii fii ka diina, fii yo diina kan yaaru yeeso. Hari Ummu Sulaym ko naatunoo Islaam, hari gorko goo wonnoo moodi makko. On gorko jombunooɗo mo, on ɗon gorko woni baaben Anas bun Malik. On ɗon gorko hino innee Malik. Anndi si innaama Anas, Anas bun ɓiɗɗo Malik. Awa Anas ko hombo woni baaben makko? Ko Malik. O inneteeɗo Malik, ko kanko woni moodi Ummu Sulaym. Malik non, Ɓe, o anndi ɓeyngu makko naati Islaam, o inneteeɗo Sahlatu. Maalik non kanko o jaɓaali naatude, o mawnikini, o salii. O jaɓaali naatude fes e Lislaam, moodi makko darti. Moodi makko salii naatude e Islaam, moodi makko sakki e Lislaam on. Moodi makko moni tuma nde o anndunoo ɓeyngu makko naati e Islaam. Moodi makko fuɗɗii mo mettinande, hino aybina mo. Hino aybina mo, o inni mo, "Ene, ene, a sabawti?" Maaliki hino inna ɓeyngu makko Sahlatu, "Ene, a sabawti, ene a murti, a accitii diina mawɓe maa ɓen?" Ummu Suleymu jaabii mo inni, "Ma sabawtu, mi murtaali de, ko woni tun min, mi gomɗinii, amantu bi haadha nnabiyyil karim. Mi gomɗinii o annabaajo nelaaɗo Alla tedduɗo." Ɗun ɗoo ɓeyditaali mo, haɗaali ko moodi makko woni mo aybinde kon fop. Hino sabota mo, hino kaanina ko jokki kon. Hi? Ɗun ɓeydaali Ummu Sulaym sinaa iimaanan billaahi subhaanahu wa ta'aalaa. E ɓurtugol mo jogitagol diina Islaam, ɗun dirtinaali mo haa ceddu mesalan. Ummu Sulaym, e oo metteende ko woni heɓude kon fop e moodi makko, ɗun ɗoo fow mo jogiti hoore makko. Mo dambitii diina kan. E moodi makko ko aɲi kon diina kan fop. Ɲande goo non Ummu Sulaym hari ɓiɗɗo makko on Anas bun Malik. Anas bun Malik tawi ko paykun, no jogii wa duuɓi 10. Ummu Sulaym hino longina Anas bun Malik fii konnguɗi shahaada. Fii yo Anas bun Malik yewtu, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." No janna mo Lislaam, hino anndina mo diina Lislaam. Malik non anndi fii ɗun, o ari o yi'i ɓeyngu makko hino longinde Anas ash-shahadatayni, hino jannude Anas ko ko innetee Lislaam. Malik no moni. Moodi makko sonki dow ɲaaɗi, sonki, o sonkani mo. Ko yeeso makko, o inni, "Hey!" O inni, "Wata jannu oo ɓiɗɗo an. Ɗi konngol, ngol konngol ñiddungol o kaanini." O inni, "Wata jannu ɓiɗɗo an on ɗun ɗoo. Wata bonnu ɓiɗɗo an on nan." Malik ɲaaɗi moƴƴa non. O inni, "Wata bonnana ɓiɗɗo an on." Oo ɗoo Ummu Sulaym jaabitii moodi makko, o inni, "Eh, mi alaa e bonnude ɓiɗɗo an on. Mi bonnaali mo. Ko woni, mi nodday ɓiɗɗo an on faade e ko woni malal makko, fii o wonu Lislaam, o naata e diina Lislaam." O jeeji moodi makko, tuubu naata Islaam. Ko ɗun woni diina malal. Ko ɗun moƴƴinay ɓiɗɗo men on. Après, ala Malik o moni, o moni, o lanci, o acciti ɗon Anas ɓiɗɗo makko on, e ɓeyngu makko Ummu Sulaym, o yalti laawol makko, o yehi laawol makko. O yehi laawol makko, o yalti Madinati Munawwara fes, o moni, tawi jooni o taƴike, o monike jooni. O acciti Madinatil Munawwara fes, o yaari ko leydi ko innetee Sham. Tawi o yaano Sham, hari ko haaju woni ko naɓunoo mo ton. Ɓay o yehi Sham, ko ton ɓay o hewtoyi Sham, o woni ton tun lajal arani mo, ko ton o maayi. O maayiri ton. Assalamu aleykum, Cheikh Mamadou. Hara men accitinande to mon, men annda so tawi ligne mon on kuku. Hola, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Hara men accitinande to mon, kono jooni wiyto ngon arti jooni, hara ɗo waawi continuer. Naam. Ko ɗon hatti ka makko ɗon ɗon. Naam, ɓe seeni Sam, Allah ƴettitiiɓe ton. Ko ɗon hattuɗon. Ok, inchallah. Jooni, Malik, o acciti ɗon sonna makko Ummu Sulaym e ɓiɗɗo makko on Anas, o yehi Sham. Allah ƴettiti mo ton, ko ton o maayiri. Jooni non sahaabaaɓe ɓen, sahaabaaɓe ɓen hiɓe anndi wakkilaare o sonnaajo Ummu Sulaym. Sahaabaaɓe ɓen alaa no fanɗi e maɓɓe mo adaaki hino yaade fii ndaaroygol, est-ce que etoto haa laawol newo Ummu Sulaym wonta, o ƴetta Ummu Sulaym wonta ɓeyngu mum. Jooni non wooduno jooma jawle, na ko senngo sahaabaaɓe ɓen e senngo wonɓe kadi Madinatul Munawwar, ɓe annduɗon tawa na julɓe. Hara ɓe naataali tawa Islaam, hay woɓɓe e maɓɓe arino fii Ummu Sulaym. Allah no, ko innetee kon fii, ko Ko hatonjintee kon fii debbo, naa darnde, naa ŋari, naa jogitagol, naa tambitagol, e cenɗe ɗen fop. Ummu Sulaym, ɗun no mottondirnoo e makko. Hino woodunoo goɗɗo innetenooɗo Abu Talha, ko jombunooɗo nokku goo, mo jogii sonnaajo, mo jogii ɓiɗɗo inneteeɗo Talha, o jannitiraa Abu Talha. O Abu Talha ko marnooɗo jawdi, kono naa o julɗo, o naataano Lislaam tawa. Himo jogii jawdi moƴƴa non, mo jeyaa e bal ɓurɓe marde jawdi e nder Madinatul Munawwara. Kono ko mushrik fewndo ɗon, ko o rewaynooɗo sanamu. Abu Talha ɓay o anndi wonandema, oo ɗoo wonandema Ummu Sulaym mo moodi makko feƴƴini to, feƴƴini ma Sham, Abu Talha ari kisan. Ɓay Abu Talha o ari, kan kadi ko Madinatul Munawwara woni ko jeyaa. O ari ko Ummu Sulaym. Himo faalaa yewtude Ummu Sulaym, fii Ummu Sulaym yo jaɓu, o ƴetta mo sonna. Tun, tawi on suma o naataali tawa Islaam. Tun Ummu Sulaym, ɓay o heɗitike Abu Talha, ko haali kon fow e faale makko, Ummu Sulaym jaabiti Abu Talha. O inni, "Abu Talha, ma mithluka yurad." O inni an, o inni kan yo Abu Talha, sifa ma ruttetaake. Kono holla ɗun ɗoo ko e sonnaaɓe ɓen woni. O hollata a worɓe ɓen yo wakkilo. Yo wakkilo moƴƴo non e senngo ko ɗaɓɓere. Abu Talha ko marɗo jawdi, kono Ummu Sulaym inni mo, "Ma mithluka yurad, sifa ma ruttetaake." Awa, debbo si tawi goɗɗo marɗo jawdi si aranii mo tun, o miilete. Kono holla kadi sonnaaɓe ɓen wattan yiila. Kono ndaaree Ummu Sulaym, o ndaaraali fii o no jogii jawdi, miile jawdi, hino puusa mo haa tawa o jaɓay dewgal hakkunde maɓɓe. Kono ko honɗun hikkini? Ko diina kan o hikkini yeeso. O inni Abu Talha, sifa ma welaa ruttugol. Sifa ma ko ɗaɓɓi ɓeyngu o heɓay. Sifa ma ko karahan ruttirtee. Kono ko woni tun, walakinnaka mushrikun. Woni ko woni an ka mushrikinaajo. Na, wala, wa ana muslimatun. Woni min non mo faalaa jombude mo wona ɓeyngu ma, ko mi julɗo. Dewgal waawataa dagaade hakkunde meɗen. Allahu akbar. Ɗun ɗoo kadi ko dars. Kono holla kala sonnaajo, kala julɗo, hikkin diina kan yeeso. Kala ko waɗataa, ƴettu diina kan waɗaa yeeso, accaa diina kan yonnano ma aduna ma on. Ma a malete. Kono si a ƴettii diina kan a wattirii ɓaawo, wi'uɗaa ko mbeleeɗe fittaandu e laawol seytaan wattaa yeeso, ko halakoyee niise tun heɓoytaa haa hewtoyaa niise ko nafoytaa. O inni Ummu Sulaym, o inni Abu Talha, ko woni mi an ka mushrikinaajo, min ko mi julɗo. Awa dewgal waawataa dagaade hakkunde meɗen. O inni honɗun? Allahu akbar. Kono holla kadi sonnaajo, kadi wonu daa'i ila Allah, wonu noddoowo faade e Allah. Yamiraa ko moƴƴi, haɗaa ko boni. Ummu Sulaym o haɗaani ɗon, kono omo noddude Abu Talha e fii yo naatu e Islam. Allahu akbar. Ummu Sulaym o inni Abu Talha, min dey miɗo jeeje ma, miɗo toro ma ar naataa e Islam, wonaa julɗo. O inni min dey si tawii a wonii julɗo. Allahu akbar. Ummu Sulaym inni Abu Talha, o inni si tawii a naatii Islam, a wonii julɗo. Hannde kadi mi faalaaka hay e goɗɗum e maa, kono iwa e maa fa hewta e an, sinaa ɗum ɗon. Teŋe an ɗen woni, ko honɗum woni teŋe an ɗen e maa? Woni tuuba naata e Islam. Allahu akbar. Ko ɗum waɗi ganndo ɓen fof yewti e nder taarikh, haa ko fewnduɗen. Meeɗaaka yi'eede teŋe ɓurɗo mawnude, ɓurɗo teddude haa hewti Ummu Sulaymi ko teŋiri hoore makko. Ko woni sabu ko Islam kanko o suɓi yo wonu teŋe makko. Fii yo goɗɗo naatu Islam, ɗum so on tigi tuubi naati Islam, ɗum wonta teŋe makko, on tigi wonta moodi makko. Ummu Sulaymi ko ɗum ɗon jaɓi. Tun Abu Talha, o heɗiti, o heɗiti, o inni Abu Talha kan kadi o hawjaali. O inni jooni accita mi miijitoo tawa. Abu Talha, o kan kadi ko finuɗo. Kono holla o araali tun kadi o nooti e debbo on e faale makko. Wonandema awa inne awa ko naatani Islaamu, ko fii yiɗugol mo debbo on, naa fii sabu Allah. Jooni non, Allah walli mo, o inni taw yo fado o miijitoo, o yaha o miijitoo, o hawjanaali huunde makko ndin. O miijiti Abu Talha, miijiti, miijiti, haa ɓooyi. O tawi, o tefi kadi, o anndi haa ko ɗum ɗo woni diina goonga kan. Ka diina ɗo ko o debbo mo faala ƴettude sonno, ka diina ko noddi mo ɗo, ka diina woni goonga. Abu Talha arti kadi ko, o ari ko Ummu Sulaym. O inni Ummu Sulaym, Awa mi jaɓii ko wi'uɗaa kon, mi tuuba, mi naata e Lislaam. Mi jaɓii ko nodduɗaa lan e mun kon. Jooni non, ko hombo waawata lan naadude e ka diina, mi wona, ko hombo waawi lan naatude e diina ka, mi wonta julɗo? Tun Ummu Suleyma inni mo, "Laka bi dhalika Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Ummu Suleyma inni mo, "A, ko Nelaaɗo waɗanta ma ɗum, ma en ko Nelaaɗo, yo ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam." Abu Talha, ko ɗon o hucci kisan, o fewtiti ko juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O juulirde Nelaaɗo, tawi Nelaaɗo no jooɗii ton, no wondi e sahaabaaɓe ɓen. Hino jannude sahaabaaɓe ɓen, ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haynike Abu Talha hino arde, hino naatude. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe haalani sahaabaaɓe ɓen, ɓe inni, "Ja'akum Abu Talha, ghurratul Islami bayna aynayhi." O inni Abu Talha hino arde e mooɗon onon sahaabaaɓe ɓen. Maande Islaam, yiɗugol Lislaam, hino hakkunde gite makko. Kono holla, weltinira ɓe awa, ko o faala tuubude o naata Lislaam. Abu Talha o ari, o hewti ko Nelaaɗo, o haalani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko waddi kon e Ummu Sulaym fof, e Ummu Sulaym condition ko jaɓi kon fof. Nelaaɗo, Abu Talha naati e Islaam, Nelaaɗo longini mo shahadatayni. Abu Talha woni julɗo, Nelaaɗo resini ɓe hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Abu Talha jooni hannde kadi, Ummu Sulaym wonti sonnaajo makko. Allahu akbar. Ko ni Ummu Sulaym teŋe, ndaare kanko o suɓike Lislaam yo wonu teŋe makko. Ko ɗum waɗi teŋe makko ɓuri mawnude e kala teŋe ko meeɗaa kon anndeede e taarikh. Ummu Sulaym radiyallahu anha. Jooni non, Ummu Sulaym, kanko mo yiɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo yiɗi diina Lislaam. Allah, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino yiɗi mo kadi, hino yiɗi fii makko fes. Jooni non, Ummu Sulaym ko neɗɗo faamunooɗo diina kadi. Neɗɗo yiɗunooɗo ganndal, Ummu Sulaym radiyallahu anha. Ummu Sulaym ko yiɗunooɗo kadi yo fayɓe makko, mo yiɗunoo kadi yimɓe makko ɓen fof yo tuubu naata e Lislaam. Ummu Sulaym ko yiɗunooɗo kadi yo Lislaam diina kan yo saakito e cenɗe ɗen fof, kala ko wakkiletee haa Lislaam on yaara yeeso, Ummu Sulaym hino jokkunoo ngol ɗon laawol. Bal, Ummu Sulaym kala ko laawol, hay so tawno ko fittaandu makko ittata, fii yo diina Lislaam saakito mo wakkilinoo fii ɗum ɗon. Ummu Sulaym radiyallahu anha. Ñande goo Ummu Sulaym, tawi fewndo ɓiɗɗo makko Anas bun Malik joginoo wa duuɓi 10. Ummu Sulaym o nangi junngo ɓiɗɗo makko on Anas. O ƴetti junngo, o nangi junngo ɓiɗɗo makko on Anas, o naɓi Anas bun Malik ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O ari o inni Nelaaɗo, hino ɗoo ɓiɗɗo an on. Miɗo faala ma jonnude oo ɓiɗɗo an ɗoo, o gollana ma, yakhdumuka. Allahu akbar. Nelaaɗo, mi faala ya jaɓanan oo ɓiɗɗo an ɗoo, kun paykun ɗoo, wondon, o gollana ma. Hara on sertata. Ya Allah, Ummu Sulaym ko ɗum waɗi. O ƴetti Anas, o naɓi ko Nelaaɗo. Yo Anas gollan fii Nelaaɗo. O wonda e Nelaaɗo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ndaari Anas. Nelaaɗo weltii, ndaari kadi o neeniraawo. No woni ndaarde ɓiɗɗo makko on, anndi ko neene yiɗuɗo ɓiɗɗo mum tun waɗata ɗum ɗoo. Ummu Sulaym no ndaara ɓiɗɗo makko on e giggol yurmeende, wano no neene ndaarirta ɓiɗɗo mum, boobo penun jibinaaɗo, mo jibini hannde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴetti Anas bun Malik, muucii mo, weltii. Tun Ummu Sulaym inni, Nelaaɗo, haray miɗo toro ma, ya torono lan oo ɗoo ɓiɗɗo an, waɗanee mo du'a. Allahu akbar. Neene, ko ni neene yiɗirta ɓiɗɗo. Neene yiɗa, a hollay fayɓe ma ɓen, a yiɗi ɓe. Ɗum kadi ko dars. Hollaa ɓe yurmeende. Yaajinaa ɓernde ma e fayɓe ma ɓen. Si tawii fayɓe ma ɓen, an ko fottuɗaa e maɓɓe, waɗa ñirɓini yeeso, ɗa hollataa ɓe yeeso hentingo. Ɓe hulete. Ɓe hulete. Sa yehii ɓe waɗa ko ɓe faalaa, kono sa artii ɓe hula ma, haray ko an ɓe huli. Hannde kadi, fayɓe ma ɓen anndin ɓe Alla. Wonɗaa ɗon yo, a wonaali ɗon yo, ko Alla ɓe hulata, naa an. Ko ɗum, ndaaree, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande goo sahaabaajo gooto meeɗuno arde, tawi Nelaaɗo hino fijida e fayɓe ni. Nelaaɗo no fijidude e fayɓe ɓen. Nelaaɗo ɓe tawayno fayɓe no dari, o ara o salmina fayɓe ɓen. Heɗito paykun ko haalata, jooɗo fijita paykun, a sikkay ma ko kamɓe ko ɓe boobo, hakke man tan Nelaaɗo ɓe jippini hoore maɓɓe. Ko on an sahaabaajo, ɓay o yi'i Nelaaɗo no fijira, no fijida e fayɓe ɓen ni, tun on sahaabaajo o inni, "E, Nelaaɗo." O inni, ay, Nelaaɗo ndaari mo, inni mo, "Ene, an ko honɗum waɗi?" O inni, sahaabaajo o inni, "Nelaaɗo, min dey miɗo jogii ɓiɓɓe 10, kono mi meeɗaa lunnaade muucaade gooto e maɓɓe. Allahu akbar. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni. O inni ko yurmeende woni ko ɓora e ɓernde ma. Woni, "Irhamu man fil ard, yarhamukum man fis sama." Woni, "La yarham man la yurham. La yurham man la yarham." Woni ko yurmeende woni ko ɓora e ɓernde ma. Yurmee jeyaaɓe Alla ɓen wonɓe ko hoore leydi. Wonɗo ko kambo Alla yurmee on. Nelaaɗo maaki, kala mo yurmetaake fii fayɓe, a yiɗaa, an fayɓe, a yurmetaake, Alla yiɗataa ma. Ko hollata goɗɗo wattan yiɗa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yiɗuno fii paykun. Yiɗuno malal paykun. Ana Ummu Sulaym inni Nelaaɗo, torano lan ɓiɗɗo an on. Du'ano mo. Tun, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe torani Anas bun Malik, ɓe inni, "Allahumma akthir maalahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taytahu." Allahu akbar. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe torani Anas, ɓe inni, "Allah, okkor Anas, Anas hebbin jawdi makko ndin, tawa jawdi makko ɗuuɗay, o jogoto jawdi buy. E ɓiɓɓe makko ɓen, okkoraa mo ɓiɓɓe bus, o jiidoo moƴƴa non. Waɗanaa mo barke e kon ko okkuɗaa mo." Allahu akbar. Nii woni du'aa. Neɗɗo ta haaɗo ɗun torogol, hiɗa inna, "Allah okkoran jawdi, Allah okkoran jawdi." Haaɗo ɗon. Si jawdi ari, aray cenɗe ɗen no ardiri wo. "Allah okkoran ɓiɓɓe, Allah okkoran ɓiɓɓe," haaɗa ɗon, ɗun moƴƴa. Hino, a toroto Allah yo Allah okkore jawdi, yo Allah okkore ɓiɓɓe, wattora ɗon kadi yo Allah waɗane barke. Sa inni Allah okkoran fayɓe, wattora ɗon kadi Allah okkoran fayɓe moƴƴuɓe. Annabi Zakariya ko wonno toraade Allah, yo Allah okkor mo ɓiɗɗo, ko inni, "Rabbi habli min ladunka zurriyatan." O haaɗaali ɗon. Himo waawno wiide zurriya, o haaɗa ɗon ɓiɓɓe, kono inni tayyiba, ɓiɓɓe moƴƴuɓe. Annabi Ibrahima o inni, "Rabbi habli min as-salihin." Awa siɗa toraade Allah, a toroto Allah faale ma on, wattoroɗaa ɗon kadi ina yo Allah walle ɗun ɗon moƴƴe e ma. Ko non waɗirta, ko non waɗi adda fii istikhara. Awa, Nelaaɗo ɓe toranii mo Allah yo Allah ɗuɗɗin jawdi makko, ɓiɓɓe makko, Nelaaɗo toranii mo kadi yo Allah waɗan mo barke kon ko okki mo. Allah jaabini du'a Anas bun Malik. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam toranii Allah kadi, Anas yo Allah naadu mo aljanna. Anas bun Malik ko kanko haalata. O inni Allah jaabinno du'a ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam torannoo mo kon fop. Anas bun Malik woni jawdi makko ɗuuɗuno, haa o jeyaa yimɓe Madiina ɓurɓe jawdi. Woni ɓiɓɓe makko ɓen ɗuuɗuno haa tawa ɓiɓɓe makko ɓen e taanira haa tantira haa jaatira, yahay 100 e ko fawi fewndo ko wuuri. Anas bun Malik, kanko haali ɗum. Woni non du'a tataɓo on mo tanƴini ɗum, Allah jaabino e ɗum, woni so maayi o naatoya aljanna. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum toranii mo. Ummu Sulaym, o wuuridii e moodi makko, Abu Talha, ngurndan fotuɗan. Himo ɗoftii moodi makko, mo yanganii moodi makko, mo jonni respect moodi makko, ɓittinaa mo, sonjaa mo, tampinaa mo. Himo jippini hoore makko, muññi, yaajini hoore makko, danki fayɓe makko, jogitii dewgal makko, jogitii hoore makko, respecti haqqeeji Allah ɗin, haqqeeji moodi makko fof, o jaasinaali mo ɗumanni. Tawi Abu Talha, Allah no arkisunoo mo kanko e Ummu Suleymi hakkunde maɓɓe. Ummu Suleymi no jiidannoo mo ɓiɗɗo gorko gooto. Abu Talha no yiɗunoo kun paykun ɗoo moƴƴa, ɓay o yiɗii mo moƴƴa. Abu Talha, o boobo makko ɗoo, gorko mo yiɗunoo mo giggol ko feƴƴiti. Jooni non kun paykun Allah jarribii ɗun nawnaare. Paykun kun nawni. Nawnaare hulɓiniinde non. Waɗaama lekkeele bus, kono paykun kun ndikkaali. Haa paykun kun nawnaare nde tampini ɗun, haa hannde kadi paykun kun tawa waaloto e danki. Alhaali paykun kun sanzi. Abu Talha hannde kadi wondaa e sago mum. Anndi ɗun baaba, si yii ɓiɗɗo mum no nawni, ronki, naɓi, yehi lekkeele, atti lekkeele, ne yehi obitooji, nooneeji fof, façon médecin ɓe ko woni o ari kono ronka haa jooni. Yo ndikku, anndi, a hanina e mawɗo on. Abu Talha fii makko sanze fes. Abu Talha himo muññi, kono lekki ko waɗaa woo ɗun ɗoo nafaali. Abu Talha o yalti, o ñande ko o wayni mo ɓeyngu makko, mo yaade ko golle, o yalti o yehi golle. Abu Talha ɓay o yehi golle, tun Ummu Sulaym hari ɓiɗɗo makko on no waali ko danki ɗon. Wonti ɗon seeɗa tun, paykun kun feƴƴini. Wonki makko kin, ruuhu makko on yehi. Tawi Ummu Sulaym ari ndaari boobo makko on feƴƴini. Wa galle ɗen fow, kawtigal ɓe fow anndi paykun kun feƴƴini. Woɓɓe faala ɗumannaade ɗon, Ummu Sulaym, ko honɗum wi'i, honɗum haalani kawtalɓe makko ɓen, ɓe o hoddi ɓen fow? O haalani ɓe, o inni, "Hee, ko onon yo ɓe mi hoddi ɓen fop, ko fop, ko noddi ɓe." O inni ɓe, "Mi torike on, mi jeejii on fii Alla. Hay e gootito e mooɗon wata haalan fii moodi an ɓiɗɗo makko on feƴƴini. Hay gooto haalan moodi an ɓiɗɗo makko on feƴƴini, haa tawa ko min woni ko haalanta mo ɗum. Accitee lan min mi haalana mo ɗum ɗon." Allahu akbar. Jooni, Abu Talha woni haa kiikiiɗe Abu Talha jippii. Ɓay Abu Talha jippike, Abu Talha ko ɓay o hewtii ko suudu tawo. Ko adii lanndaade tawo, hakke ma tan ko aani fii ɓiɗɗo makko on, ko ɓiɗɗo makko on o adii lanndaade tawo. O inni Ummu Sulaym, sonnaajo makko, o inni, "Ene, honno fii boobo an on?" Tun no baaba lanndorta fii ɓiɗɗo mum. Tun Ummu Sulaym jaabii moodi makko, o inni, "ما كان منذ اشتكى أسكن منه الساعة." Woni kan yo moodi an. Ila nde iwnoɗaa ɗoo haa jooni ko wonɗen ɗoo. Ila nde iwnoɗaa ɗoo, bo ɓiɗɗo men on, himo fowtii, o fowtike fowtande ko ɓuri deeƴude. O yewtiri non o fanki. O mumo haala kan o yewtiri ni o fanki. Wallahi Ummu Sulaym haali goonga. Goɗɗo alaa fowtande ko heɓata haa ɓuri nde on tigi si feƴƴini maayi. Hare on tigi fowtere, hare o iwi e sonje aduna. Si tawi ko yurmaaɗo, ko moƴƴanaaɗo. Jooni non, ɓay Abu Talha, ɓay ɓeyngu makko haalnii mo ɗum wonandema, omo tanƴini kanko. Awa, o boobo on, awa, wonandema, awa jaasi seeɗa, ko muusaynoo mo kon, tampinaynoo mo kon jippike. Abu Talha, ɓay o hewtii, o jooɗii. Tun honɗum oya waɗi? Ummu Sulaym araali hino haalana mo problèmeji. Hino wullitoo, hino sonka. Woy, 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 addana sonja mo. Moodi ma no yalti, no tampi ko yaasi. Arti, jippin ɓernde makko nden taw. Haa wona e jam. Non si yewtaa mo problèmeji. Kono moodi ma hewta tun, fuɗɗoɗaa mo haalangol problèmeji ni, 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 ni. An a waray mo woni. Ko warugol mo wonɗaa. Himo yalti ko yaasi, honkondirat ton ko kara han o heɓirta goɗɗum, o adda ko suudu. O arta kadi ko suudu ɗum kadi tawa na jam. Hara ko problèmeji. Non, so hewtii, ɓuttin ɓernde makko nden tawo, non si waɗa goɗɗum. Jooni ndaare Ummu Sulaym, ko ndu waɗi? Ummu Sulaym ɓay hewti, moodi makko hewti, ko ndu waɗi? O yehi o addoyi hiraande nden. Hiraande moodi makko, o ɓannani moodi makko. Allahu akbar. O ɓannani moodi makko hiraande nden. E njaran ko yartee kon fop, moodi makko ñaami haa haari. Abu Talha. O yari haa o ɗonɗitaa. Waɗani mo ndiyan, Abu Talha yehi, laɓɓini haa moƴƴi. Abu Talha ari, hewti ko ndaɗɗudi fii waalagol. Ko honɗum oya waɗi? Ummu Sulaym o yehi ko moƴƴinotoo ɗon. O yehi o moƴƴini haa moƴƴi Ummu Sulaym, o watti ko ɓuri moƴƴude. O ɓurni ɓurnateeri ko ɓuri ko ɓurnotonoo law. On jemma ɗon ko waɗi ɗon ko o waɗa ko ɓuri ko waɗaynoo kon law. Ummu Sulaym. O ari, o yewtidi e moodi makko. Konnguɗi ko ɓuri welde ko yoddaynoo mo kon law. Haa woni hakkunde maɓɓe, ko wonata hakkunde gorko e debbo, woni aaden e ɓeyngu mun, ko wonata hakkunde maɓɓe e mbaldi. Haa weeti. Ɓay weetii bimbi, moodi makko finii e jam, subaka juulaama. Ɓe yewti ɓe de konnguɗi welɗi. Ummu Sulaym ko on ɗo yewti moodi makko. Ummu Sulaym o inni, "Hee, kan yo moodibo an, Aba Talha." O inni, "Ene, mi lanndo ma goɗɗum." Abu Talha inni, "Haalu ko faalaɗaa." Ɓernde makko ɓuttii. Ko hatta on tigi heɓataa ko faalaa kon. Moodi ma, sa waɗanii mo ko, sa ɓuttinanii mo ɓernde tun, haalan mo ko wala ko faalaɗaa. O waɗante. Abu Talha inni, "Miɗo heɗitii ma haalu." Tun Ummu Sulaym inni, "Ene, moodi an, mi lanndo ma. Si tawno hara yimɓe ɓe aruno, ɓe ƴetti goɗɗum halfinateeri, goɗɗum ɓe ƴetti ɓe halfini ɗum yimɓe goo. Jooni non ɓee ɓe ɓe halfinnoo wonti dumunde, ɓee a jeynooɓe nden ɗon huunde, ɓe arani nden huunde nde ɓe halfinnoo ɓen yimɓe. Ɓen ɓe ɓe halfinnoo ɓen ɗon salii wi'ugol ɓe jonnitataa ɓe e kon ko ɓe halfinanoo kon. Tele naa kamɓe jeyi. Fii tun ɓooyi e junngo maɓɓe. Jooni jeynooɓe ɓen ɓe faalaama hettude ko ɓe halfinnoo kon. Ɓe ɓe halfinanooɓe ɓen, ɓen no wi'i jonnitataa. Haray ko honɗun woni ñaawoore ɗun ɗoo? Umma Abu Talha inni, "Ah, woni ɗun ɗoo na nun ɗalni, ɗun ɗoo moƴƴaa. Ɗun ɗoo moƴƴaa." O inni ko haanunoo, si a halfinaama goɗɗun, si jooma, e jeyɗo nden ɗun huunde, si artirii ko, so hatonjini kon ko halfinoo maa kon, jonnutu mo. Haray ko ɓeyɗaa woni e tooñude. Allahu akbar. Tun Ummu Sulaym o inni moodi makko, o inni, "Awa." O inni, "Fa inna Allaha azza wa jalla." Allahu akbar. O inni, "Awa anndu Allahu subhanahu wa ta'ala tedduɗo mawnuɗo on. Allah halfinno ma, a'araka ibnaka. Aariya, Allah halfinno ma ɓiɗɗo ma on. Halfinande. Thumma qabadathu ilayhi fahtasib wastabir." O inni Allah ƴettiti ɓiɗɗo men on, muñño, muñño, tanƴinoɗaa baraaji ɗin ko Allah, muññoɗaa. Allahu akbar. Abu Talha, konnguɗi ɗin, ɗun ɗoo waytanii wa ɗun ɗun teddi e dow makko. Hay haalugol ko kara han o woni waawiri haalugol. Hakke man tan ko ɗun ɗoo tiiɗi e dow makko. Ɓiɗɗo makko on feƴƴini. Kono Abu Talha, Allah walli mo, ɗenngal makko ngal alaa ko yaltini, sinaa nde o wi'i, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." O ruttiti ko Allah subhanahu wa ta'ala, o yetti Allah, on mo annduɗaa alaa yetteteeɗo sinaa kanko. Allahu akbar. Ndaaree on, Ummu Sulaym ko waɗi. O waɗaali galle makko ɗen e suudu makko ndun ko wulletee, yimɓe ara mooɓo wulla no seeka conci, no haala konnguɗi huɗugol. A faamataa ma mi halkike ɗun, goɗɗo maayini, haalaaji wullugol. Ummu Sulaym waɗaali ɗun. E tele kadi, o jonniti haqqi moodi makko. Piiji ɗin fof ko no jantornoɗen non naane. Ko sonnaajo hombo waawi waɗugol ɗun ɗoo? Abu Talha ɓay weetii bimbi, o faditaaki. O ƴetti ɓeyngu makko kisan, Ummu Sulaym ɓe yehi ko Nelaaɗo, o haalani Nelaaɗo ko ɓeyngu makko waɗi kun fof. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hakke ma tan ko haawi e qissa maɓɓe kamɓe ɗiɗo. E Ummu Sulaym ko façon no waɗiri nii, hakke ma tan Nelaaɗo ko haawi e ɗun ɗon. Nelaaɗo inni, Nelaaɗo alaa ko wi'aali sinaa toraniiɓe Allah, wi'iɓe, "Barakallahu lakuma fi laylatikuma." O inni, "Emba Allah, yo Allah waɗan on barki e jemma mon on." Du'a Nelaaɗo jaabi kisan. On jemma ɗon kadi, ko e on ɗon jemma, Ummu Sulaym o ƴettuno reedu kadi. Allah arkitino ɓe ɓaawo ɗun kadi ɓiɗɗo goo moƴƴuɗo, ɓiɗɗo goo tedduɗo. Ko ni Ummu Sulaym ko wakkilinooɗo e jihaade Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ummu Sulaym, surtout ma ñande Uhud. Ummu Sulaym, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, so no waɗayno hareeji, sahaabaaɓe ɓen si muytinanooma, yahayno ñawndugol sahaabaaɓe ɓen. Sahaabaaɓe ɗonɗaaɓe ko nder geero, o yahayno no okkora ɓe ndiyan ko ɓe yara, wallitoo. Haa geero o inneteeɗo Hunayn, ko fewndinoo. Yimɓe ɓen fop no darinoo, woodunoo yoga e julɓe, ruttitinooɓe, yiltitii ɓaawo, acci Nelaaɗo yeeso. Tawi Abu Talha no darii hakkunde takko ɗon. Tun Ummu Suleymi, ɓaawo yi'ii ɓe yimɓe no yiltitaade gaa e Nelaaɗo, no accitude Nelaaɗo ko woni ɗon. Ummu Suleymi o ari, o darii takko ɗon. Moodi makko Abu Talha inni mo, "Enen, ko honɗun wonɗaa e waɗde ɗoo?" Tun o inni ko ɓee mushrikinaaɓe ɗoo mi faalaa, mi dartanto. Tun Abu Talha inni Nelaaɗo, o inni Nelaaɗo hino nii ɓeyngu an Ummu Sulaym, ko darii, tak, mo darii yeeso Nelaaɗo, fii defandugol Nelaaɗo. Wata goɗɗo ar lorra Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo inni Ummu Sulaym, "Enen, ko honɗun jogiɗaa?" Abu Talha inni Nelaaɗo, "Ummu Sulaym no jogii ɗoo laɓi ko innetee khinjar, laɓi juutuki. Kon laɓi ko hirsirtee baalil ni." Nelaaɗo inni Ummu Sulaym, "Ko honɗun waɗataa kii ɗoo laɓi?" Ummu Sulaym o inni, "Kii laɓi ɗoo, mi ƴettay ki kala mushrikiinaajo faalaaɗo ma ɓadaade lorrugol ma, baqartu batnahu." Allahu akbar. Ko mi seeku reedu makko ndun, hara o lorrataa ma kay yo Nelaaɗo. Woni Nelaaɗo, enen yo mi waru ɓee ɓe annduɗaa hiɓe dogude, hiɓe dogude, hiɓe dogude ɓe acca ma ɗoo, sabu no warugol maɓɓe hiɓe hanndide e ɗun ɗon. Kon ɓe accanta ma ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam muusi weltii, weltani o sonnaajo. Nelaaɗo inni, "Inna Allaha qad kafa wa ahsana ya Umma Sulaym." Woni Allah moƴƴini, Allah laɓɓini kan yo Ummu Sulaym. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haali ɗun. Ummu Sulaym, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam heewayno ko waɗaynoo mo ziyaara. Nelaaɗo waalotono ko makko haa lakkere Nelaaɗo ƴaarayno. Ummu Sulaym ƴettayno paani walla booliwal. tuɗa ko takko ko Nelaaɗo waaltonoo ɗon, lakkere Nelaaɗo hewtay ɗon. Ummu Sulaym ƴetta lakkere Nelaaɗo, watta ɗum, moƴƴina ɗum parfum. Allah waɗuno ɗum, ɗum okkuno ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam spécial. Nelaaɗo kamɓe lakkere maɓɓe sifetono. Si ɓe lakkaama, lakkere ko ƴaarata e maɓɓe no ɓuri welde parfum misk. Hino ɓuri welude parfum misk. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no tabiti e sunna, Nelaaɗo batte maɓɓe barkinorte. Ummu Sulaym waɗayno ɗum ɗon. Ummu Sulaym, say Nelaaɗo waɗi mo ziyaar o, Ummu Sulaym woodayno ñaametee, o moƴƴinanta Nelaaɗo, Nelaaɗo sewti nafoto. Nelaaɗo heewayno ko waɗayno ziyaar Ummu Sulaym, wonde o waaltono ton, hara Ummu Sulaym alaa ton. Radiyallahu anha wa ardaha. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande goo, ɓe inni Ummu Sulaym, "Ra'aytuni dakhaltul janna, fa idha ana bi Rumaysa, imra'atu Abi Talha." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe inni, ɓe Nelaaɗo ɓe maaki, "Mi naatuno aljanna. Ɓay mi naati aljanna, mi yi'i sonnaajo labaaɗo. Tawi on sonnaajo mo mi yi'i ɗon ko o inneteeɗo Rumaysa o, woni Ummu Sulaym oo ɗoo, woni ɓeyngu Abi Talha." Nelaaɗo haalani mo, "Mi yi'ii ma hiɗa ko nde, mi yi'ii ma hiɗa ko nder aljanna." Allahu akbar. Nelaaɗo innaali mo ko aljanna naatoyta. Bal Nelaaɗo ɓe naata aljanna, ɓe yi'i mo nder ton. Kono holla martaba oo ɗoo sonnaajo no teddiri, no toowi, no lutti laawi bus e piiji bus e qissa oo sonnaajo sahaabaajo. Ko gasata, sen sifino ɗoo haa janngo, qissa makko haray no lutti. Kono holla oo sonnaajo ko wakkilinooɗo, o inneteeɗo Ummu Sulaym. Ummu Sulaym, fewndo ko feƴƴinaynoo, woni ko zamaanu Mu'aawiyata bun Mu'aawiya radiyallahu anhu. Mu'aawiya ko wonnoo ko khilaafa ɓaawo nde Ali bun Abi Talib feƴƴinnoo, tawi fergo hino yahaynoo duuɓi 40, 40 sana. Ko fewndo ɗon Ummu Sulaym feƴƴinnoo, radiyallahu anha wa ardaha. Haray Ummu Sulaym, ko ɗum ɗon wonnoɗen naɓude e qissa makko. Haray ko feewi muɗum, ko Allahu subhanahu wa ta'ala iwri. Ko ɓooɗi, ko woni e muɗum, ko faandinoɗen, ko moƴƴingol. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɗanɗen seytaan, okkaren battane moƴƴo. Allah waɗan geeɗen e sahaabaaɓe ɓen. Ko ɗum waɗi, annden sahaabaaɓe ɓen fof, ɓe fof ko aljanna ɓe natta. Naa ko woɓɓe darotoo ɗoo, hino yenna sahaabaaɓe ɓen hannde, hino aybina sahaabaaɓe ɓen, walla ittita yoga e sahaabaaɓe ɓen, inna ko ɓen ɗon jokkata, acca yoga laa. Mo waɗi ɗum ɗon, o lunndike diina. Bal ganndooɓe ɓe innay sahaabaaɓe ɓen, sa sikkitike e maɓɓe ɗuma, walla hiɗa yenna ɓe, ɗum no yaltina goɗɗo e diina, ɗum tigi wattan yiila. Allahu subhanahu wa ta'ala seeditani sahaabaaɓe ɓen fof ko aljanna ɓe natta. Allah daali, والسابقون الأولون من المهاجرين. Allah daali, ɓen adinooɓe naatugol e Islaam, aranɓe, immorde e homɓe? من المهاجرين والأنصار. Immorde e ɓen wonnooɓe fergu iwi Makka yehi Madiina. E ɓen wonnooɓe Madinatul Munawwar adii naatude e Lislaam. Ummu Sulaym no jeyaa e Ansaar ɗoo. والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. E ɓen arɓe ɓaawo sahaabaaɓe ɓen, ɓe jokki laawol sahaabaaɓe ɓen ko jokkunoo ɓen, ko jokkunoo kon, ɓe jokkiri ɓe ko no moƴƴiri non kadi. Ɓee ɗoo fow, honɗum ɓe mari ko Allah? رضي الله عنهم ورضوا عنه. Honɗum ɓe mari ko Allah? Allah weltaama fii maɓɓe, ɓe welaama, Allah weltike fii maɓɓe, kamɓe kadi ɓe welaama fii Allah. Ko honɗum Allah marani ɓe? وأعد لهم جنات تجري. Allah hino marani ɓe aljannaaji ɗi annduɗaa, na aljanna gooto dey Allah ini, ko jardinji, jannaat, aljannaaji hino ila. من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Allah daali, aljanna mo annduɗaa no ila e ley mum canɗi, ko ton ɓe luttoyta, ko ton ɓe luttata poomaa herere. Allah daali, ذلك الفوز العظيم. Ko ɗum ɗoo woni ɓural ɓurɗo mawnude, ko ɗum ɗoo woni ɓural ɓurɗo mawnude. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Haray ko ɗoo wonɗen haaɗude, inchallah. Haray هذا وبالله التوفيق، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaz Muhammadu. Min jentike maakuuji ɗin, hino laaɓi, hino foti, hino ƴewti. Yo Allahu Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala on yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. E yo Allahu waɗu en no jaɓi gollitiri. Rabbi. Haray yewtiima yewtereeji ɗi min du'a jentaade, min jentitoo ɗi kadi fii yo min ɓurtu faamude, inchallah. Haray ɗo e min feƴƴinande ko yewtereeji ɗin ko sabande ma jama on no faniiji, miɗo anndi ɓe waawa waɗde on lamde e jaaba. E ɓe waawa kadi naatude e hiwragol on kadi, inchallah, haray Oustaz Mouhamadou Alpha Bari no ka ligne. E amir amen on kadi, tanti Fatimata Bintu no ka ligne, haray en jonno. E après, ɗi jonni no heddi ɓe yewtere nden. Haray kala faalaaɗo naatude hiwro Oustaz ɓe men ɓen, kañum Mouhamadou, Oustaz Mouhamadou Wuri, haray o tigi no waawi waɗde étoile 61, star 61. Jooni haray ko arti kon tawmi ɗo feƴƴinande Oustaz Mouhamadou Alpha Bari yewtere nden, so ɓe ka ligne, woda ko ɓe ɓeydi. Oustaz Mouhamadou Alpha Bari, salamu aleykum, hay micro mum no udditi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko adii kon, en jarnii ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen, waɗanɓe en ndee ɗoo yewtere labaande. Sikke alaa e muuɗum, haray en heɓii nafoore moƴƴa, si tawii wonii en yiltiri, en artiri haqqille meɗen e yewtere maɓɓe nden. Haray oo qissa mo ɓe waɗani en ɗoo, wanaa yo en heɗito mo tun, faamen haray ɓee ɗoo, oo sonnaajo ɗoo, Ummu Suleym, haray faamen e hoore makko kanko tun, haray ko heɗorɗen ndee ɗoo yewtere, ko fii en waawunde heɗaade en kañum kadi ko woni nder ton kon. Yes, hari layi nano yalti. Aleykum salam. Oh. Ustaz Mamadou Alpha Bari, haray hito mo ngon hakkila, mi anndaa si ko Ustaz Wuri hari no naati laabiiji ɗiɗi, ko fii ɗum waɗi, kono ɓe yaltii nokku goo. Ah, d'accord. Haray, musidɓe. Naam, hari ko layi namo yaltuno ɗon, yaafe. Ok. Haray si tawii woni en tirii leçon e ndee ɗoo yewtere nde karamokooɓe ɓen ɓe waɗani en ɗoo, si en ndaarii nokkuure ka ɓe fuɗɗii ɗon, en taway kala ko jiyaaɗo on okkaa yo jaɓu, o weltora ɗum ɗon. En ndaarii fii oo qissa ɗoo, oo ɗoo sonnaajo moƴƴuɗo, sonnaajo tawɗo haray en fow men yeloo yo heɓugol fa oo ɗoo. Kono ndaaren ka fuɗɗoode makko, ko honɗum woni Alla arkisunoo mo, ko neɗɗo mo jaɓaali diina kan woni ko Allaahu on arkisi mo. Kono ɓay tawii kanko ko aadenjo moƴƴuɗo, ko honɗum Allaahu on waɗi, o senndindiri mo e on ɗon neɗɗo, o arkisi mo neɗɗo jeyaaɗo, kono on leer ɗon tawi on ɗon kañum kadi moƴƴaali. En ndaarii Abu Talha, on mo ɓe yewti ɗon fii muuɗum, e fillayeeji goo Abu Talha ko leggal woni ko rewaynoo, ko Alla makko on woni leggal hi. E fillayeeji goo, haa no o ardi non, o yiidi e Ummu Suleymi, o faalaa mo ƴettugol. Haray on ɗon wi'i, ko min Allaajo an on e Allaajo maa on wanaa gootun, an ko ɗoo leggal. Tawki ɗin ɗon leggal ko maayayki, min non Alla an maayataa. Tawa e ko Abu Talha e naatugol kan e yewtere, tawde kadi o ardi. Haray si tawii woni en ndaari e moƴƴugol jikku Ummu Suleymi haa Abu Talha, si tawii no ko qissa Abu Talha woni ko ɓe yewtunoo en kadi, e yelotono en fow meɗen kadi tawgol haray ko ɗon kañum kadi waɗirnoo en. Eɗen anndi Abu Talha oo mo ɓe yewti fii muuɗum ɗoo, nde aaya Qur'aana on jippinoo, "Lan tanaalul birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuun, wa maa tunfiquu min shay'in fa inna Allaaha bihi aliim." Eɗen anndi oo ɗoo kanko kadi o okkitirno jardin makko ɓurɗo moƴƴude on, tawi on jardin ɗon hiɗen anndi himo labanoo hay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naatayno ka jardin ton ɓe salligoo. E ɗum ko Madiina. Ƴettuno jardin makko. Jooni taw haray musiɓɓe julɓe, si en ndaartii hoore meɗen e sifa ndee ɗoo yewtere waɗunde, en weltoto, yetten Allah subhaanahu wa ta'aalaa, toroɗen Allah yo Allah golle diina kan. Annden kadi e nder yewtere maɓɓe nde, haray ko ɗum woni Allah micro. Bon, hari bruit no ka Oustaz Neɗɗo on so yelike. Mi fermi ton micro maɓɓe on. Si tawii neɗɗo on o yelike heɓugol goɗɗum, Allaahu on okkorii mo kon ko o yelii ɗon, yo jarnu Alla. Ammaa si o woopondirii kadi e ko o yelii kon kadi, yo jarnu Alla, sabu ko ɗum ɗon woni yewtere maɓɓe nden. Si en analysii nde moƴƴa, en taway hinaa ko yeliɗen kon fow heɓeten. Kono non, kala ko Allaahu on okki en, haray ko ɗum moƴƴani en, haray ko en jaɓu kala ko Allaahu on okki en, hara en wi'aali ko toriɗen kon ko ɗum ɗon tun. Soobee yewtere maɓɓe nden, hinde mari faa'ida, hinde wondi e nafoore moƴƴa. Yo Allaahu on arkitu en non kañum kadi gollitirgol ko yewtaa ɗoo kon. Haray ñande goo hiɗen waawi nodditoygol ɓe, tawa ko histoire Abu Talha woni ko ɓe waɗanta en. No nanirɗen ɗoo fii hannde Ummu Sulaym, no gasa sonnaajo fow sunanike wonugol e place ɓee ɗoo sonnaajo. E enen kadi worɓe ɓen, sen nanoyi kadi qissa Abu Talha, no gasa en fow meɗen kadi, gorko fow kadi sunanoyto wonugol ɗum ɗon. Ko ɓee ɗoo non Allaahu on hawtindiri, waɗi couple. Haray ko ɗum waɗi kala e meɗen, gorko e debbo, mo kala e meɗen yo yelo heɓugol ko wi'etee kon jikku moƴƴo e wondugol e ɓeynguure muuɗum nden ka moƴƴi ɗon. Ko mi faandii e ɗum, yo gorko on wi'u ko kanko ɓurata nafude ɓeyngu makko, yo sonnaajo on kadi wi'u ko kanko ɓurata nafude moodi makko. En anndii ɗum ɗon ko rimata kon ko ko wondi e nafoore, haray ko fruit moƴƴuɗo woni ko yaltata ɗon. Si tawii non mo kala jooɗike ka suudu muuɗum wi'ii kañum ko ko tooñaa kon tun yi'ata, kañum yi'ataa ko tooñi kon, haray ɗum ɗon kañum kadi hino kaani moƴƴa. Sabu haray oo qissa ɗoo ɓannginanii en muñal e wakkilaare ko oo ɗoo sonnaajo wondi kon. Sonnaajo fow no duwaa kombaatugol fii hewtugol ɗoo, sabu haray en fow meɗen kala golluɗo golle moƴƴe ɗe Allaahu on yiɗi ɗen, o yoɓay mo. Ɗum wi'aaka fay ko kamɓe nun, ko tan Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum ɓe okkirano. Hannde kadi si sonnaajo daɗitike, o gollii ka diina ɗoo, o waɗi golle moƴƴuɗe, kanko kadi o heɓay moƴƴere nden. Wano non worɓe ɓen kañum kadi, enen kadi si en heɓii golle moƴƴuɗe, Allaahu o yoɓay en. Haray miɗo yami en fow meɗen gollitirgol ɗo waɗino en e wonde golle fii Alla, wongal meɗen ngal nder suudu, laɓɓinen ɓernde meɗen nden, gollen no moƴƴiri, wondiren e jamaa on no moƴƴiri. Haray o yaafoto no gasa hiton, mi ɗuɗɗinii yewtere nden, kono haray ko yere min ko mi faami kon e qissa on, ko ɗum mi waɗi taaliki e nder muuɗum, sabu haray mi heɓii nafoore moƴƴa. Haray non ittugol ɗoo, e kala faalaaɗo naatugol, haray himo waawi waɗugol étoile 61. Kono haray mi haynike karamokooɓe meɗen ga, Oustaz Boubacar Hollande, haray mi udditay micro maɓɓe on, e no gasa haray ɓe faalaa salmingol, ko jooni woni ko ɓe naati, haray kamɓe kadi ɓe salmina jamaa on, si feƴƴinen, e feƴƴinane yimɓe hedditiiɓe ɓen. Haray micro Oustaz Boubacar Hollande. Assalamu aleykum. Alhamdulillah. Ni ko tumoro ko gami ari cikki wante. Oustaz. Nawa yettude Allah, mi yettude Allah. Nala to. Abu Jalla ɗo ɓen go, Abu Jalla ɗo ɓen go a wirude ma. Naam. Allo, Oustaz Bakar. Hollande. Rosendal, ɗon heɗitii men? Wala haray en anndii ɓe heɗitaaki en e o saa'i ɗoo, haray awa ko ɗum woni. A siihi ɓe ɗoo. Ɓe ka ligne, micro maɓɓe on kadi no udditi, mi anndaa fof ko ɓe nande. Ok, jooni haray ne waawi. Micro maɓɓe on. Ah, mi fermi micro maɓɓe on. Ok. D'accord, jooni haray en feƴƴinana yimɓe heddiiɓe ɓen kadi kala faalaaɗo lanndaade e yewtere. Mi woti waɗu étoile 61. Musidɓe julɓe, kala faalaaɗo hiwraade Oustaz men ma lanndaade lanndal, so lanndaade no permettre haray woti waɗu *61, étoile 61. Ok, jooni tokora haray ɗoo ni goɗɗo lanndaaki ga yewtere, haray mi anndaa jooni so tawii yarana e Oustaz no men, ɓe haray ɓe ronki. Waynondiren fewndo ɗoo, so tawii hara woni ɓe habbitoto siɗɗa. Haray, inchallah, haray eɗen anndintina yontere hannde wondi e karamokooɓe meɗen ɓen, Oustaz Mouhammad Sani, e ka radio meɗen Wallindiral fii Faamu. Ɓe waɗanay e yewtere ko yowondiri En waɗiino ka meɗen. En waɗiino ga yewtere fii majje. En waɗiino ga kañum kadi yewtere ko ɗum woni darngal. En waɗii ga yewtere fii aljanna. Haray non hannde, inchallahu, hiɗen saatina yontere hannde yewtugol fii yimɓe yiite. En fuɗɗino fii mayde, waɗɗen fii darngal, waɗɗen fii aljanna, haray yontere hannde ko Ustaz wonani ka radio meɗen wallindiral fii faamugol diina kan, haray ko kamɓe seenoytooɓe waɗana en yewtere fii ko yowitii e yiite ngen, inchallah. Haray ko julɓe tedduɓe, ko ɗum ɗoo mi marno. Si tawii hino woodi faalaaɗo naatugol salmina, haray yo waɗu étoile 61, haray amira on arti, hari ɓe yalti, jooni haray ko ɗum woni. Si tawii hiɓe mari konngol ko ɓe waɗa, haray micro maɓɓe on no udditi. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Hajja Fatimatu Bintu. Voilà. Awa haray ɓen on kañum kadi ko ɗum woni no gasa ɓe alaa en nande. Haray Jallo Alfa ko mi woni ko fermi micro moɗon on taw ɓay ko ɗum wonno si microji buy udditike adday bruit. Jallo Alfa ɗo waawi udditande faa ɗon micro moɗon on. Yimɓe no udditiimo, haray ko tanti Fatima Bintu naati ka ligne, kono en anndi ɓe alaa e nande. Tanti Fatima Bintu, ndaare si tawi on ferma micro mon on, parce que min tigi kene mi yejjitay mi ferma micro on, mi yewtata alaa yahude. Fewndo ɓe fermi micro maɓɓe on. Fewndo no fermi micro maɓɓe on, no fermi. Ah, kañum tanti Fatima Bintu. Ok, jooni musidɓe julɓe, kala wonɗo ɗo faalaaɗo waɗde ga yewtere, haray yo waɗu étoile 61. Si tawi laara jama on jogaaki ga yewtere, haray ndaare feere no waynodiren e ustaas men ɓen, haray waynodiren fii hannde, inchallah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Haray la yaafini nani, la yaafini, ara ɗum fof lan jentaade ko jooni mi yalti ko ligne, la yaafini, na laaton ɓen nguure nden. Alhamdulillah, haray ɓura ɗum micro on e sooke mo, ustaas o men kadi no heɗi on. Awa, assalamu aleykum, ustaas en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana laaton ɓen nguure. Ɓe e jam, alhamdulillah. Onon kadi le, hiɗon ɓen nguure fof ɓe e jam. Alhamdulillah, men fof meɗen e jam, machallah. Haray on tigi heɗitike ɗo yewtere nden ka fuɗɗi haa ka lanni, haray on jaaraama, yo Allah o waɗan on joddi aljanna. Haray mi weltori, haray meɗen hatondini siga ɗe yewtereeji ɗo moƴƴa non, moƴƴa non, haray no wondi e nafoore. Yo Allah o waɗu men nani jaɓi men waawa nafitorde, men ƴetta exemple e ɓe sonnaaɓe ɗo, menen kadi men waawa nafitorde ɗum ɗo. Haray on jaaraama, on weltanaama battane addangol men ɗum ɗo ɗo. Amin, amin, amin. Jazakillahu khairan onon kadi. Wa barakallahu fikum wa ahsana ilaykum kullukum. Aray yo Allah yoɓ on baraaji on non kadi waɗa on heɗitiiɓe ɓen fof min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah okkora en husnal aqiba fi dunya wal akhirah. Shukran lakum. On jaaraama. Ah, on jaaraama. Aray meɗen tori on ɓeyditangol men siga ɗiɗo kadi ko ɓuri e ɗuuɗude nani, inchallah. Inchallah. En gooto, inchallah. Awa, awa, haray on jaaraama. Assalamu aleykum. Ko Talfa mi jonniti on ɗon nani? Wa aleykum salam wa rahmatullah. Toujours no naatude jama on ko amiral men kon ko duɗal wallindiral fii faamugol diina woni ko hewri ɗo ustaas en. Jooni haray ɗo e woɓɓe feƴƴinaneede micro on, parce que woɓɓe kadi lanndike, haray sonna jam on no faala hewraade ustaas en, haray mi jonna mo kanko kadi o hewro ustaas en si udditana en woɓɓe ɓen ka ligne. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, ustaas en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaa to ɓeynguure nde. Alhamdulillah, alhamdulillah. Onon hiɗon e jam? Miɗen e jam, alhamdulillah. Min non jaaraama non, yo Allah alhamdulillah. Amin, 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 amin. Nani, no ɓen suka ɓee ɗoo de. Onon kadi, jazakillahu khairan wa ahsana ilayki wa baraka fiki wa ajzala thawabaki. Jaaraama fota. Yo Allah yoɓ on baraaji, yo en darne. Shukran laki. Shukran, on jaaraama Fatou. Jooni haray meɗen uddande micro on tanti Mariama Petel, hikkoran ɓen New York. Tanti Mariama Petel, haray micro mon on no udditi. Ustaaz en no heɗi on. Aleykum salam. Wa aleykum salam. Ustaaz Mamadou, alaa taw hiɗon e jam? Alhamdulillah, jam tun, onon kadi hiɗon e jam? Alhamdulillah, min heɗike yewtere nden ɗo, laaɓaama, on jaaraama, nani weltanaama. Amin, wa iyyakunna. Onon kadi on jaaraama fota. Wa barakallahu fiki wa ahsana ilayki. E joto, waɗa men nani jaɓi. On jaaraama, weltanaama yewtere nden laaɓaama. Amin. Amin, amin, amin. Inchallah, jazakillahu khairan wa ahsana ilayka, baraka fiki. On jaaraama. Wa ja'alaki ka Ummi Sulaym. To Alfa, nala to onon kadi on jaaraama nani, famille on, famille on. Awa, on jaaraama onon kadi, mi salmini ɓe ngonɗon. Haray miɗo uddande micro on Oustaz Hanafiu Ba. Haray Oustaz Hanafiu, assalamu aleykum. Oustaz Hanafiu Ba, assalamu aleykum. Ok, haray Oustaz Hanafiu, assalamu aleykum. Ok, haray mi uddanii micro Oustaz Hanafiu, kono en anndii no gasa hara ɓe alaa e nande. Jooni haray miɗo udditande maakite ɓen. Tanti Aïcha, tanti Aïcha, haray micro mon on no udditi. Oustaz en no heɗi on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaa toon. Alhamdulillah. Hiɗon e jam? Alhamdulillah. Ɓeynguure fof. Fof hino e jam, alhamdulillah. Hara yewtere nden laaɓaama, on jaaraama, on weltanaama. Amin, amin. On kadi on jaaraama. Menen sonnaaɓe fof gollitirgol ɗum ɗo. Naam. E hay lan faala lannditaade ɗon. Naam. E min kadi meɗo nande qissa o sonnaajo neeɓi e kaset. Naam. Hari on saa'i ɗum ɗo ɗum anni ke jooni non, hari min mi faamaali innde makko nden hari. Ko mi nanno ko Ummu Sulaym ɗon, hari mi annda jooni non, mi heɓi boobo, mi inniti, mi anndi, mi inni hakke ɓay qissa o wellan jooni. Mi inni mo Ummu Sulaym. Jooni non, ɓay mi nanii ɗo inɗe go'o, hara na innde makko ɗon, haray ko honno? On tigi no waawi sansude ɗum ɗon, inna mo ɗee ɗaa inɗe tan, haray ko acciti ka inni mo ɗon. Naam, ko Telegram, innde makko ɗon, ulama'u taarikh, ɓe bus e maɓɓe hiɓe addi inɗe, woɓɓe hino innitiri mo innde goo, woɓɓe no innitiri mo innde goo, innde goo, innde goo. Woɓɓe ko ɓuri lollude kon e muɗum, woɓɓe inni ko Sahlatu, kono ko innetee kon Ummu Sulaym, ɗum ɗon woni ko ɓura, ɓe ɓura anndireede, ɓe noddirtee. Innitiri ɗum ɗon, ɓiɗɗo mum walla ɓadiiɗo mum on, haray huunde nden waaway tabitude, huunde nden waawete jaɓeede, haray ko non wonirta non kadi. Wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o sonnaajo maɓɓe inneteeɗo Ummu Salama. Ummu Salama marno ɓiɗɗo inneteeɗo Salama. Jooni o innitira Ummu Salama. Jooni sonnaaɓe bus non, ɗo innitiraama Ummu Salama. Haray ko non kadi wonirta. Hay si tawi ko jammoore makko nden, ko on tigi innitiri. Haray ɗum ɗon moƴƴi, haray no jaɓee kadi ko sharia. On jaaraama. Wano Abu Bakr Siddiq. Naam. Innde makko nden, inna, si ɓe inni ko fiyano o innitira Abu Bakri, ko Abu, ko baabiraawo Bakrin, o jogino ɓiɓɓe rewɓe bus. Ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen no ɗuuɗuno. Yo no innitira Abu Bakr. Kono innde makko nden tigi ɗo, ɗum ɗo. Naam. Haray ɗum ɗo hino jaɓo, no selli. Awa, on jaaraama, on weltanaama, Allah waɗ njoddi aljanna, nani? Amin, amin. On kadi on jaaraama, shukran laki. Amin. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, jooni haray bere lanndiiɓe ɓen ɗo gasi, jooni si Oustaz Mamadou Alpha Bari no ka ligne, haray ɓe waawi en doonaade Oustaz en, haray ndaara no waynodiren e maɓɓe. Oustaz Mamadou Alpha Bari, haray on jonnitaama micro on, ndaaron no wallen e waynodiren jooni, haray, salamu aleykum. Kadi yontere hannde, ɓandawa ko ɗum ɗo woni ko hilniɗen. Ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen seeniiɓe ɗoo hannde, yo Allaahu waɗan ɓe ɗum ɗoo njoddi aljanna. Yo Allaahu on ɓeydan ɓe ganndal nafayngal aduna e laahara. Yo Allaahu barkisu ɓe kadi gollitirgol janngude kon. Miɗen welta moƴƴa, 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 sabu nootagol maɓɓe e oo ɗoo radio meɗen. Tawa chaque fois hiɓe nootoo noddaandu meɗen, ɓe ara kadi tawa jamaa on no hittini fii maɓɓe, no weltori. Alla kadi no arkisude ɓe toujours yewtereeji wonduɗi e nafooreeji ka jamaa on weltorta moƴƴa. Haray hiɗen torondira enen, en fow meɗen e immagol daro e feƴƴingol, yottingol kaa ɗoo diina, kala no waawirɗen, woni ko e duɗal, woni ko e radio, woni ko ka juulirde, woni kala ka waawuɗen yottinde diina Allahu subhanahu wa ta'ala. En yamondira en fow meɗen wakkilagol e da'waaji ɗin, e muññagol e lorra ko heɓotoo kon e yottingol ngol. Haray onon kadi won oo ɗoo radio on fow mooɗon, men salminii on, men weltanike on. Meɗen torii on ɓeydugol wakkilaade, anndon karamokoojo wonii karamokoojo woo taw himo mari ɓe o janna. Si wanaa ɗum, haray o janngay kanko, o wona almuudoojo haa ñannde. Kono o wi'aama karamoko en woo, ustaas en woo, ñannde o janni woɓɓe, haray onon kadi meɗen weltanoo on, onon janngooɓe e juuɗe amen, fii haa menen kadi men waawa annditugol, sabu ko si men jannii on, men anndita. Haray en fow meɗen hiɗen haldi fotti yi'indirangol goonga, jaɓindirana goonga on, e muññondirgol e palɗe ɗen ko iwrata e fee karamokooɓe ɓen kon. Haray on fow mooɗon nike on, men anndintina on yontere hannde, inchallah, hiɗen wondi e karamokooɓe meɗen tedduɓe kadi, Ustaas Muhammad Saliou Sow, ɓe ara ɓe yewta en fii yiite ngen. Wano anndirɗen, hari en udditiino ɗum ɗon dambugal ngal, en waɗii fii mayde, en waɗii fii darngal, en waɗii fii aljanna, hari ɗen habbiti fii yiite ngen. Sikke alaa ɓay Allaahu o woni fii yiite ngen, yimɓe ɗen hattude, hiɗen yontere hannde, e weltanike karamokooɓe seeniiɓe hannde ɓen.